yang hadir yang masih berada di luar gedung, kami harapkan untuk segera memasuki ruang utama gedung Bersama Beras Polri sebelum rombongan Raja Putih beserta keluarga hadir. Dipersilakan kepada seluruh tamu undangan yang hadir. Pasti kami bersama. Oke ya, ini kita udah nyampe deh ya. Iya, udah nyampe. Alhamdulillah, kita salam dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh, sampai juga kayaknya nih rombongan. Oke, kasih pantun dulu ya guys. Eh bang, buah duku, buah duren dimakannya di pos ronde. Abang kita tunggu-tunggu dari kemarin, akhirnya datang juga. Alhamdulillah, Bang. Makanya sahur si buah durian, Bang. Wajar kemana dari cerita kalau ada yang kemarin kayaknya gede nih rumah Bang Rian kebanjiran. Nah, iya. Nih ngomong-ngomong, abang tukang pukul rebana ketipring, bang? Ketipring Betawi, Bang. Oh, rebana Betawi, siapa itu di sana? Yang mana, Bang, yang ini ya? Ya bukan, sama ketuaan. Susahnya ini. Iya. Bang Rian baru nyampe ke sini, Bang. Siapa namanya? Bang Rian, abang lihat kita tampang begini, Bang. Iya. Kalau kata orang sana bilang, Bang, duren banget dari Banten. Apaan tuh? Bang bilang Banten kayak Marco Van Basten. Bisa. Baik itu kalau begitu, bang makan sekuteng di lapangan, makannya campur tangan. Abang datang beserta rombongan cari-cari bukti sape. Kalau abang nanya gitu, kita juga mau balik nanya. Rebut lagi sawah ditambah kali putus kalinya. Kalau saya datang bawa kabar gembira, apa yang punya hajat Ibu Imas namanya? Siapa namanya? Ibu Imas ya? Tuh, Ibu Imas. Ibu Imas, bang. Bang, Ibu Imas tahu saya ada tiga orangnya. Ini yang abang maksud Ibu Imas yang mana? Yang punya anak siapa ya? Iya. Oh, pacaran kayak baby juga. Bentar, bentar, bang. Itu tuh orangnya apa? Iya. Orangnya gagah, gede, tinggi, suaranya kecil banget, dia burung emprit. Ayo kagak dengeran. Ibu Imas yang mana dicari? Oh, yang punya anak namanya? Nadia. Tuh, gede Oh, suaranya. Nadia namanya. Gede kayak burung murai gede. Suaminya Bu Imas siapa namanya? Oh, kagak tahu deh. Nah, tanya. Mana dia namanya Ibu Imas? Nih, coba abang lihat dulu. Dulu, gua dari sini. Bener ya? Nih Bu Imas juragan saya, bang. Juragan apa ya? Juragan beras. Coba abang lihat. Betul ya? Assalamualaikum, Ibu. Bukan cantik sembarang cantik, yang kebun akan kecantik. Bukan cantik sembarang cantik, cantik Imas. Lihat Krisdayanti. Bang, kalau mantu yang separuh, babe ini juga kepengen tuh dipantunin. Abang ini gak usah jadi ganteng. Jadi bang, kalau kayak gitu bang, dari Banten ke Pekalongan, itu Pekalongan banyak pohon rambutannya. Abang datang beserta rombongan, apa maksud dan tujuannya, bang? Bismillah itu pembukaan ada, bang, Rahman dan Rahim cintai. Saya datang bawa Bang Ren ke kemari, bang. Kira-kira ini Bang Ren pengen duduk di kuade. Tuh. Oh, jadi pengen duduk di pelaminan. Betul. Bang, sekiranya abang pengen duduk di pelaminan nih, abang lihat sebelah saya satu. Kamu di depan. Wah, ini gagang pintu, bang, oh, salah, palang pintu. Oh, palang pintu. Iya, Brian namanya. Sekiranya abang bisa duduk aja punya palang pintu. Nah, abang boleh duduk di pelaminan. Ini dari mana palang pintu abang? Iya. Yang jauh digantikan, bang. Iya. Kalau berdiri kita kayak pamer. Boro-boro kita nggak dia kapan kayaknya ini cemburu. Lu cuci muka makanya. Oh, kalau emang abang bisa lebih kayak punya balap itu, silakan ya duduk di tangannya. Tapi kalau emang kagak bisa lebih punya balap itu, sia-sia. Mendingan abang pulang ya. Nah, dulu bang. Nah, Ya, ini urusan orang apa mau terus ya? Kompak lah, gue sama dede. Benar itu sih. Kagak mau pulang. Emang mau kagak mau pulang? Makan dulu, makan sedikit, begitu ditambahin lanjut jadi daun datang ke sini. Akhir ini abu dari air kita lakukan. Ya, Pak, duduk. Ini dulu bang. Musik bang. Dan kita aja. Bang, Kaki jangan tinggi-tinggi, itu orang tua. Orang tua. Itu jurus apa itu bang? Jurus pindah kota lama. Istilah tendang di sini. Tendang sepikul gimana kita? Lo nantang, lo tantang. Kalau dia mukul, ada nyata. Bang beli sawi di Keramat Sentiong jambu biji di jalan enak rasanya. Gua jadi anak Betawi bukan sekedar banyak ngomong masalah ngaji main pukulan, jangan pakai ditanya. Oh. Tadi contoh lagi. Abang mau tahu jurus apa tuh, bang? Jurus apa tuh? Pindahin sepatu baru di masjid. Dari bagaimana, Bang? Jadi mana bang palang pintunya? Baik, Bang. Kita tetap rame-rame, jagoan kita adu. Ngomong aku, sekiranya mau matiin, matiin aja ya. Kita pulang, urusan saya aja. Bang ini palang pintu abang. Iya. Baju merek, celana merek. Berubah, boleh dibeli. Oh iya. Baju merek badannya keker, bikin tape tambahin ketan. Abang punya jawar, mukanya nyangker nih jawarnya apa setan? Masih bang. KTKT ngomong. Barang barang jangan sampai hilang. Tukang sekutang makan gado-gado. Depan orang bilang ganteng ini kalian. Aliando artis. Bukan, kuli bangunan. Bang, baju merek, celana merek yang berubah boleh dibeli. Lu jawari, gua jawari yang paling hebat. Ayo kita buktiin. Bang jari gua ada lima, ada jari jempol, ada jari manis. Tantangan gua lima, lu kurang takut dan Jadi bisa datang dia. Ini berdoa dulu, angkat tangannya ke atas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawa itu. Jawara kecer. Mana lu? Anjing belum makan. Bus. Nggak apa-apa. Itu baru goloknya diambil. Ntar video diambil. Kan bini saya apa, Be? Ini begini aja, Be. Kalau udah siang jangan pasang lampu, kan udah ada cahaya matahari. Terus terang belum diambil udah lampu, kan abang yang maju kalau naik sendiri. Ini soalnya kan. Macam dari bulan kemarin. Lawan, Be. Lawan terus. Tambahin. Wah. Lo gimana sih? Hah? Jago. Aduh. Gimana urusan kita nih bang? Bang, baik bang, sebentar sebagai simbol kita orang Betawi bang. Tadi bisik-bisik bang Permaisuri, kayaknya syaratnya nyampe bang. Syarat kami nggak jadi masalah. Ah, Yang penting kita mau bangunan bisa ngambil. Ngerti kan lo? Emang keluar. Baik bang, cincin emas 24 karat itu dia syaratnya buat orang duduk kita. Kalau emang abang mau tahu yang punya syarat, tarikin aja bang rambut sedikit. Iya, benar. Iya, tahu sih. Wah, lu lah. Oh, yo, Garing banget suara. Bang, ngomong-ngomong itu siapa gurunya? Gurunya Bang Ian, Bang. Ini kira-kira kalau bang pengen tarikin habis ini gimana tuh bang? Wah, kalau Bang Ian narikin lagu sini di kampung ya Bang. Nenek-nenek perawat pada keluar Bang. Nangis di terharu. Bukan nangis terharu Bang. Kontrakan 3 bulan belum dibayar. Terlalu pede bang. Kalau begitu bang nonton enak di pasar Jumat ini makan nasi duduk bersih. Abang datang beserta rombongan dengan segala hormat. Ayo terima bang dengan hati terbuka. Bang Ian korbannya bukan Ian, maksudnya. Dunia Waalaikumsalam. Ya, boleh beri tepuk tangan.